Stare to było, schuchrane, słabe i ledwie dychające, iż się widziała jako ta wieżba przydrożna, pokrzywiona, spruchniała. co to się już ledwie tli i domiera w piachach. O, włachmanach, już ci była, z kosturem dziadowskim w ręku, z tobołkami na plecach, obwieszona różańcami. Wylazła spod brogów o samym wschodzie i śpiesznie drepcąc, Podnosiła do słońca twarz, szarą i wyschłą, jako te płone ugory zeszłoroczne. Jedno jej siwe, zaczerwienione oczy rozbłyskiwały radością. O jakże, po długiej i ciężkiej zimie do swojej wsi rodzonej wracała. To biegła, aż truchcikiem, że ino torbeczki wyskakiwały po bokach i dzwoniły różańce, ale już ją spierało, a zdychliwość raz wraz chwytała się bolących piersi, to musiała przystawać, wolnieć, i już szła ciężko z utrudzeniem, jeno tymi głodnymi oczyma latając po świecie i pośmiechując się do tych pól szarych, w zielonawe mgły przysłonionych do wsi wynurzających się z wolna z mgielnych topieli do tych nagich jeszcze drzew stróżujących nad drogami lebo samotne stójki odbywających po polach do całego świata słońce się już było podniosło na parę chłopów że dojrzał choćby i najdalsze kraje pól wszystko błyszczało różaną rosą, czarne role połyskiwały się w słońcu, wody grały po rowach. Skowronkowe głosy dzwoniły w chłodnym powietrzu, gdzie zaś pod kamionkami tliły się ostatnie płaty śniegów. Żółte bazie na po niektórych drzewach trzęsły się, kiedy te bursztynowe paciorki. W zaciszach zaś, albo i pod nagrzanymi kałużami, spośród rdzawych zeszłorocznych liści przedzielały się złotawe źdźbła traw młodych, gdzie znów patrzyły żółte oczy kaczeńców. Wiaterek też wziął przygarniać leciuchno i roztrząsał wilgotne, rzeźwe zapachy pól pławiących się leniwie w słońcu. A wszędzie było tak wiośniano, rozlegle, jasno, chociaż jeszcze zdziebko, szarawo i taką lubością tchnęło że już się dusza ragaty wyrywała, by lecieć jako ten ptak radością opity niesie się z krzykiem w cały świat. Jezus mój, jezusiczku kochany! Pojękiwała, ledwie przysiadając nieco i jakby zgarniając ten świat wszystek w roztrzęsione radością i wielce czujące serce. Ej, na ci to, szła przecie. Nieobjętymi polami, skowronkowe pieśni głosiły ją światu i to słońce święte i ten wiatr pieszczący słodki a ciepły, jej matczyne całunki i to przytajone jeszcze dychanie ziemi, tęsknie czekających na pługi i ziarno i to wrzenie wesela unoszące się wszędzie i to powietrze ciepłe, orzeźwiające i jakoby nabrzmiałe tym wszystkim, co wnetki się stanie zielenią, kwiatem i kłosem pełnym. E, ci to! Szła, jakoby ta jasna pani w słonecznym obleczeniu, z jutrzenkową i młodą gębusią, z warkoczami młodych wód, od słońca płynęła, nad ziemiami się niesławone kwietniowe poranki, a z rozpostartych rąk świętych puszczała, skowronki, by głosiły wesele, a za nią ciągnęły żurawiane klucze z klangorem radosnym, a sznury dzikich gęsi przepływały przez blade niebo, że bodźki ważyły się na a jaskółki świegotały przy chatach i wszystek ród skrzydlaty nadciągał ze śpiewaniem. A kiedy tknęła ziemię słoneczna szata, tam podnosiły się drżące trawy. Nabrzmiewały lepkie pęki, chlustały zielone pędy i szeleściły liste. Nieśmiałe i wstawało nowe, bujne, potężne życie, a zwiesna już szła całym światem, od wschodu do zachodu, jako ta wielmożna Boża wysłanniczka łaski i miłosierdzie czyniąca. Ej, zwiesna ci to! Ogarniała przyziemne, pokrzywione chaty, zaglądała pod strzechy miłosiernymi oczyma, budząc struchlałe, omroczone role serc człowiekowych, że dźwigały się z utrapień ciemnic, poczynając wiarę na lepszą dolę, na obfitsze zbiory i na te wytęsknionej szczęśliwości godziny. Ziemia się rozdzwaniała życiem. Kiedy ten dzwon umarły, gdy mu nowe serce uwieszą, serce ze złota uczynione, że bije górnie, dzwoni, huczy radośnie, budzi struchlałe i śpiewa takie rzeczy i sprawy, takie cuda i moce, a że serca biją do wtóru weselnego, a że same łzy leją się z oczu, a że dusza człowiekowa z martwych wstaje w nieśmiertelnych mocach i klęczący ze szczęścia ogarnia sobą oną ziemię, w świat, i każdą grudkę napęczniałą, każde drzewo, każdy kamień i chmurę, każdą, wszystko, ano, co uwidzi i co poczuje. Tak ci to i czuła Agata, kusztykając zwolna i żrąc spragnionymi oczyma tę ziemię kochaną, tę ziemię świętą, że szła jak pijana. Aż dopiero, gdy sygnaturka zaświegotała na lipeckim kościele, jej ten ptaszek zwołujący na modlitwę ocknęła stara nagła, padając na kolana. I żeś swoją świętą przyczyną sprawił, jaką powróciła. I żeś, panie, pokazał miłosierdzie nad sierotą. Mogła to mówić? Kiej łzy jako ten deszcz rzęsisty zalały jej serce i spływały po wynędzniałej twarzy, że jeno mam rotała ich nierozeznanie, a tak się trzęsła w sobie, że ani weź naleźć różańca ani tych słów pacierza, które się rozsuły po duszy palącą rosą, to porwała się z mocą i poszła, pilnie patrząc po polach i powiadając w głos jakie słowo modlitwy przypomniane znagła.